202, 202. Wāween men in? Eoon, eoon. Ilo itok jān itok bwe en ḷapḷap. Check, one, two, one, two. Ekwe, iọkwe ñan aolep. Ej āinwōt wōnṃaanḷọk wōt ilo iien service in ad bwe en ṃoktaḷọk awa. Awa in ej jino ad eñ, ej kar ilo 11:45. Im ro jet rej baj ri-bōktok wōt ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ilo kalliṃur ko an, naan ko an Irooj ej kwaḷọk ke ijo ruo jilu rej kweilọk ilo etan epād ioḷapād. Ij kaṃṃoolol Anij bwe epād ijin. Ij kaṃṃoolol bwe ej juon iien eo me eṃṃan kōj maroñ bar itok im kabuñ iṃaan mejān Anij. Leḷọk ijo eutiej tata ñan e āinwōt ke tōllọkun bwe en bōk aiboojoj im nōbar. Ewōr jete ej kaṃṃoolol bwe ebar kobatok ilo iien kein, en ba amen. Ewōr jete ej nōbar Anij kōn an eṃṃan ñan e, en ba amen. Amen. Ekwe kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im jutak ippān doon im kōjeañ naaj kabuñ ñan Irooj āinwōt ilo Sam kein an Devid, juon iaan alin wanlōñ eo, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan iṃōn Irooj. Eñin kōjeañ ṃoottok ilo iien in ñan ad kabuñ im lelōñḷọk utiej ñan Anij im kaiboojoj ilo iien in aorōk. Kōjeañ al juon alin kabuñ ilo ad leḷọk juon utiej im aiboojoj ñan Anij. Ij lele wōj ainikien nōbar etaṃ, ij bōtabe ñan eok raan otemjej, item kobrak eō, Irooj Jisōs, bwe en āindein ḷọk ebaḷọk ñan eō bwe nōbar etaṃ. Hallelujah, hallelujah. Kabuñ im nōbar etan, O hallelujah, hallelujah. Kabuñ im nōbar etan, kōm ar itok ñan ijin kweilọk ilo etan, kabuñ ñan e. Kōm ar itok ñan ijin kweilọk ilo etan, kabuñ ñan e. Kōm ar itok ñan ijin kweilọk ilo etan, kabuñ ñan e. Kabuñ ñan e, Kraist Irooj, Irooj. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ñan e. O ej Irooj. Kiin kiin raṇe, eutiej bwe jen kautiej e. Ear jerkakpeje jān mej ippān mour wōt. O bōk elōḷḷā im kabuñ ilo otemjej ren nōbar e. Jisōs Kraist ej Irooj. eutiej kōn Jisōs. Kautiej, eutiej Immanuel, Kiiñ in kiiñ, Irooj in irooj, ijuraan jān kiiō ñan indeeo, inaaj nōbar im ñan indeeo inaaj Irooj ippān. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij in ad. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im bar juon alen itok iṃaan mejaṃ im kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan. Kōm kōṇaan kōttāik kōm im joḷọk am bōd Irooj. Kaṃṃoolol eok kōn juon wiik emootḷọk. Ṃoktata kōm kōṇaan itok im karreoik kōm iṃaan mejaṃ, āinwōt ke kwōj juon Anij eo eutiej, juon Anij eo eḷap, juon Anij eo tōllọkun bwe kōmin leḷọk utiej im aiboojoj ñan eok. Juon Anij in iien, Anij eo kwōj kaurōk iien, kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn iien kein am. Mekarta kōm ar ruṃwij ilo am jino iien in ak Irooj, kwaar pād ijin ṃokta jān iien kein am. Im kōmij kaṃṃoolol bwe kwō pād ijin ilo naan ko aṃ kwōj kwaḷọk ke ijo ruo jilu rej kweilọk ilo etaṃ, kwō jab pukot nōṃba eo Irooj, ak kwōjeḷā būruon armej ro rej kappukot eok, ro rej yokwe eok, im ro rej yokwe iien kein am. Im kōmij itok bar juon alen bwe kōmin kōttāik kōm, bar juon alen karreoik eklejia in aṃ, karreoik kōm Anij Jemem ilañ, im jipañ kōm, kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok im emour kein am. Kōmij jab itok kōn eñjake im ippān, ak kōmij itok kōn ke ewōr juon Anij kōmij kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Bar juon alen Irooj, bōkḷọk aolep jetōb ko rejjab eṃṃan, aolep eñjake ko rejjab eṃṃan, kōmij kọọle ilo etan Jisōs bwe en ejjeḷọk jikier ilo iien kabuñ in am. Ilo am itok kōn jetōb in ṃōṇōṇō, āinwōt eo David ekar loe ilo iṃweiṃōṃ, ilo am kobatok ippān doon bwe kōmin ṃōṇōṇō ilo nōbar ilo kabuñ ko am. Bar juon alen Irooj, kōjeraaṃṃan aolep armej rein aṃ ro rej ruṃwij wōt kōm eo kōm pād ijin im wōnṃaanḷọk wōt ilo etan Jisōs am Irooj Rilọmọọr. Koṃṃool. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj im utiej ñan e. Amen. Ewōr jete ej tōmak ke ewōr juon Anij emour, en ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn ke epād ijin, en ba amen. Ekwe kaṃṃoolol. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Ekwe ilo ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj ilo jejjo ad nōbar ko. Kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ maroñ in bar ippān doon im kobatok ijin. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bar juon alen ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ lale ilo, inaaj riit tok ilo bok in Sam ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj. Ilo jejjo alen nōbar ko, jepojak in naaj roñjake būruon Anij ilo ñan kōjeañ ilo rainin. Ewōr jete epojak ekar kijoor in itok ñan iien kein, en ba amen. Amen. Eḷaptata ñan roñjake naan eo, en ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, kōjeañ lale ilo, ej ba ilo bok in 137 eo, koṃ ri-ain ko otemjej koṃwin nōbar Irooj, koṃ armej otemjej koṃwin nōbar e, jouj im yokwe eo an ñan kōj ekanooj ḷap im an tiljek ñan indeeo, koṃwin nōbar Irooj. Amen? Amen. Ewōr jete epojak in nōbar e, en ba amen. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Ekwe kōjeañ naaj nōbar Irooj juon alen chorus ilo ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon ṃoktata ilo iien in. Ekwe jenaaj nōbar Irooj. Jen bōk men in katok ko ñan lo katok eo an Irooj. Jen bōk men in katok ko ñan lo katok eo an Irooj. Im jen leḷọk ñan e im kaṃṃoolol e bwe ej tōllọkun inaajḷọk nōbar ko ad im kaṃṃoolol kōn an jouj im jen leḷọk ñan e im kaṃṃoolol e bwe ej tōllọkun inaajḷọk nōbar ko ad im kaṃṃoolol kōn an jouj. Ejmour, ejmour, ejmour ñan indeeo. Ejmour, ejmour ñan indeeo. Ejmour, Jej mour ñan indeeo. Hallelujah. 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 Jisōs ej mour ñan indeeo. Hallelujah. Hallelujah. Jisōs ej mour ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Ewōr anjọ ippān. Ewōr jete ewōr anjọ ippān, jen ba ippān. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, tiṃoṇ ko renaaj ko. Wōn eo emaroñ in āinwōt Anij eo ej kwaḷọk kōn iọkwe eo an ilo etan Jisōs ekajoor ewōr anjọ ippān. O wōn eo emaroñ in āinwōt Anij eo ej kwaḷọk kōn iọkwe eo an ilo etan Jisōs ekajoor ewōr anjọ ippān. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ewōr jete ej tōmak ke Anij eo ad emān ijin, en ba amen. Amen. Ewōr jete ebar kōṇaan nōbar Irooj? Lale ṃōn Sam in ilo 113 Sam eo, koṃwin nōbar Irooj, koṃ ro ri-karijeran. Ewōr jete ri-karijeran Irooj? Amen. Ej ba koṃwin nōbar etan, naaj nōbar etan kiiō im ñan indeeo. Jān rear ñan kapilōk ren nōbar etan Irooj. Amen. Amen. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Jemaroñ ke kaḷapḷọk ainikien kabbokbok ñan e? Kwōj jab nōbar rikaki, nōbar bar juon, ak kwōj nōbar Anij eo ej jouj ñan eok. Amen. Amen. Anij eo eḷap. Amen. Amen. Ejjeḷọk āinwōt Irooj ad Anij, ej jokwe ijoko eutiej tata. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kōjeañ leḷọk nōbar ñan e. Kwōlo jabdewōt iien jej nōbar ke ri-kōjdat eo ej etal jān mour kein ad. Ri-kōjdat eo ej etal jān jikin jar ko ad. Kōnke ejeḷā ke nōbar ej kii eo ñan bōktok kōjeraaṃṃan ñan iien kein ad. Amen, amen. Amen. Baibōḷ ej ba, waḷọki im inaaj lutōk kōjeraaṃṃan ilo aṃ lutōk dān ñan lọñiṃ. Kaṃṃoolol Irooj ilo bok in Sam kein. Kōjeañ ṃōn nōbar Irooj kōn jejjo alin nōbar ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ñan e, dāpij Jetōb in eṃṃan. Jejeḷā ke jej jab make iaad ilo iien kein. Jejeḷā ke iien kein rej an Irooj. Eñjake im jab eñjake ak Anij epād ijin. Amen. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Amen. Ke ij etal ilo iaḷ in ruwame, Jisōs ej epaak eō, ej epaak eō, o meḷeḷe eō ilo iaḷ in emān kōjparok eō jān aō. Ewōr jete Irooj ej kōjparok mour eo an? O eñin jar eo aō Irooj ñan eok bwe kwōn jipañ eō ri-ṃōn ro. Ñe ij bukwelōlō jar enaaj lo eok ijo, Jisōs kwōn jibwe peiū. Jisōs jibwe peiū. O Jisōs jibwe peiū. Ij aikuj eok raan ñan raan. Ilo iaḷ in emān kōjparok eō jān aō jorrāān. Jake aō kūr, Irooj Jisōs kwōn lale eō. Ke ij bukwelōlō im jar enaaj lo eok ijo, Jisōs kwōn jibwe peiū. O Jisōs jibwe peiū. Ewōr jete ej aikuj Irooj? Aikuj eok raan. Emān jerbal in, o ilo iaḷ in emān kōjparok eō jān aṃ kajoor, aṃ kajoor ro. O ke ij bukwelōñ, im jar naaj lo eok ijo, Jisōs kwōj jibwe pein. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen. Amen. Koṃwin nōbar Irooj, eṃōṇōṇō armej eo ej kautiej Irooj. Amen. Ilo iien kein ad jejjab kautiej armej, jej kautiej Anij. Kōnke iien kein rej an. Amen. Kwōlo ñe an rainin iien kein, ekwe enaaj kar juon men eḷap ad āliklik kake. Ak kōnke an Irooj iien kein, ekkar bwe jen kautiej. Ej ba, eo ej kabuñ būruon kōn an pokake kien ko an. Amen. Ewōr jet ej pokake kien ko an Anij, en ba amen. Ekwe kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ewōr jet ekōṇaan bar nōbar, juon wōt alin nōbar, en ba amen. Amen. Jen rālik ñan rata rear ñan kapilōk. Jen rālik ñan rata rear ñan kapilōk. O inaaj nōbar etan, nōbar etan ibwiljin ro ri aelōñ ko. O inaaj, inaaj nōbar, nōbar etan ibwiljin ro ri aelōñ ko. O im toon wōt aō mour ioon laḷ, o inaaj kwaḷọk jerbal in bwilōñ, jerbal in bwilōñ ko an raan otemjej, Jisōs raan otemjej, o inaaj nōbar etan ibwiljin ro ri aelōñ ko. O im toon wōt aō mour ioon laḷ, o inaaj kwaḷọk jerbal in bwilōñ, jerbal in bwilōñ ko an raan otemjej, raan otemjej. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen. Jen bar wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ pād ilo iien in. Aet kwōj jokwe ilo nōbar an ro doṃ. Aet ilo iien nōbar, ilo iien kabuñ Irooj, kwōj lotok armej ro aṃ. Eñin iien eo kwōj pedped kōn utiej im ḷap eo aṃ ilo an armej ro aṃ kautiej eok im nōbar eok kōn elōñ men ko reṃṃan kwōj kōṃṃani ñan er. Jerbal in jouj eo aṃ eḷap ñan er ekanooj in ḷap. O, ejabwe naan, ejabwe jar, ejabwe naan ko ro ejab dik im mālōtlōt bwe kōmin kōjerbali ñan kaṃṃoolol eok Irooj. Ak kōm kōṇaan nōbar eok, kōm kōṇaan kautiej eok kōn aṃ eṃṃan ñan kōm Irooj. Eban bōjrak aṃ eṃṃan ñan kōm. Elōñ iien kōmij likjab ñan eok Irooj, ak kwe kwōj jab likjab kōn eṃṃan eo aṃ. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ pād ijin Irooj im aṃ present ijin Irooj. Im Jetōb eo aṃ ej barāinwōt pād ijin. Ejjab kōn iminene aṃ. Āinwōt aṃ ba Irooj, ke eñin iien ko kōmij kwōle im maro kōn eok. Eñin iien ko kōmij aikuj eok Irooj. Aet Irooj, kōnke kwō pād ilo iien kein kōmij jar. Bar juon alen Irooj, kwōn bōk utiej im nōbar, utiej im aiboojoj jān kōm armej ro aṃ. Eḷap am kaṃṃoolol eok Irooj. Eḷap am kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn men otemjej kwōj kōṃṃani ñan kōm Irooj. Elōñ men ko kwōj kōṃṃani reḷḷap Irooj im rekabwilōñlōñ ñan kōm. Mejaṃ ejjab maroñ in kōmeḷeḷeiki lọñiin eban in kwaḷọk elōñ ta ko kwōj kōṃṃani ñan kōm Irooj. Anij, kōm ruṃwij ñan eok bar juon alen. Eñin unin am itok ilo iien kein bwe kōmin kwaḷọk am kaṃṃoolol Anij eo emour. Anij eo kōmij jerbal ñan e. Im eñin iien eo Irooj Anij Jemān, kōmij bar lewōj mour ko am. Kōmij lewōj kaṃṃoolol ñan eok. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Anij. Koṃṃool, ejabwe naan ko am. Ilian naan ko aō rejabwe ñan aō naaj kaṃṃoolol bwe iar baj pād wōt ilo būruō bwe in ba wōj Leum ewōj mour eo aō koṃṃool. Wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol e. Kaṃṃoolol e kōn men ko ej kōṃṃani ñan kōj, reḷḷap im reddik im elōñ men ko rekabwilōñlōñ, ejjeḷọk emaroñ kōṃṃani. Ak Anij in wōt ad emaroñ. Im jen kaṃṃoolol im kautiej e. Kōḷḷāik aṃ juon million naan ko aō rejjab ñan aō naaj kaṃṃoolol bwe iar baj pād ilo būruō bwe iar wōj Leum ewōj mour eo aō. Jen jutak ippān doon ilo ad jar kōn aolep aikuj ko ad ilo būruōd. Eñin ej jab kwaḷọk ak Irooj ejeḷā. Ikōṇaan bwe kwōn bōk iien in eṃṃan im jar kōn aikuj eo aṃ ñan Irooj. Ilo aō kajjitōk ippān lōḷḷap in jined juon, Jokobel, bwe en jouj im itok im tōl kōjeañ ilo jar kōn aolepen aikuj ko ilo būruōd im aikuj ko aṃ ñan Irooj. Ikōṇaan bwe kwōn jar ijo kwōj pād ilo an itok im tōl kōjeañ. Emaroñ ke itok im koṃṃool tata. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jar. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Kaṃṃoolol eok Anij. Ewōr kaki. Jen ippān doon im jar tok. Jar kiiō. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn mour im ājmour. Koṃṃool kōn ke ear kōkāāl ñan awa in kwaar pād wōt im kōjparok. Iien kar ejjeḷọk ṃōj jab kōṇaan bwe kōṇaan kile eok juon Anij eo ej itok bwe en karuo kōm, ej bwe en ko aṃ. Irooj koṃṃool kōn ke eñin aṃ pād iṃaan mejaṃ. Ioon jet ro me kwaar pād er, kwaar kile er, kwaar lewōj mour kein aer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwe eo kwōj iṃaan wāween ko me Irooj kwōjeḷā kōn mour kein am. Ṃokta jān an kar ejjeḷọk wōnṃaanḷọk kōn men in aikuj kein raar jab maroñ waḷọk. Juon ainikien eo eḷḷaaj, ak Irooj, ededeḷọk aṃ jeḷā men otemjej ilo kōm. Ṃokta jān an wōtlọk juon naan jān eo, ededeḷọk aṃ jeḷā. Kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool Irooj. Jabdewōt men in aikuj ko Irooj, kōm ar likūt ilo būruōm, kwōjeḷā jeḷā. Āinwōt aṃ jeḷā wōran, Irooj, ejjeḷọk men eṇ kwōj jab jeḷā kake. Irooj, kōmij lewōj aolep men ko me kōmij likūt ilo awa in Irooj. Jabdewōt wāween ko kōm naaj kōṃṃane ālikin iien in, Irooj. Ñan juon iien eo me kwaar karōk kōm wāween pepe eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn rūkaki rein jemem Irooj, rein karijer aer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Irooj, kwe eo kwaar pād wōt. Im Irooj kōmij kōṇaan bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ im kōttāik mour kein am. Im lewōj mour kein am āinwōt jet men in jutak ko remour ñan eok Irooj. Koṃṃool. Jabdewōt men in aikuj Irooj, kōllaajrak e. Lewōj ilo awa in Irooj. Kwe eo, kwe eo Irooj, kwōj Anij in jouj im Anij in tūriaṃo. Ejjeḷọk bar juon Anij ilo. Eñin Anij eo kōmij itok ejjeḷọk. Kōmij ñan eok kōn men in aikuj kein an būruōm. Im koṃṃool Irooj. Lewōj jabdewōt men ko me kōmij kōṃṃane ilo ālikin Irooj. Jabdewōt men eo Irooj enaaj itok bwe en ilo aṃ naaj kōṃṃane. Leḷọk in aṃ Irooj, ilo juon iien eo ej. Im kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool. A Irooj, koṃṃool. O, koṃṃool Jisōs. Āindein, jemaroñ ke ba amen ippān doon? Okay. Kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im ṃokta jān ad jijet ippān doon, jen bōktok jaba ko ad ñan joortak ko ad barāinwōt. Ej joortak iien. Yep. Jab ijo kab joortak ko ad ñan building fund ko ad ilo ad kalōk tempeḷ an Irooj. Kalōk tempeḷ eo, kalōk tempeḷ eo, kalōk tempeḷ eo an Irooj. Ej kwōn jipañ eō, jatū kwōn jipañ eō, jipañ kalōk tempeḷ an Irooj, kalōk tempeḷ eo, kalōk tempeḷ eo, kalōk tempeḷ eo an Irooj. Ej kwōn jipañ eō, jatū kwōn jipañ eō, jipañ kalōk tempeḷ an Irooj, kalōk tempeḷ eo, kalōk tempeḷ eo, kalōk tempeḷ eo an Irooj. Ej kwōn jipañ eō, jatū kwōn jipañ eō, jipañ kalōk tempeḷ an Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn iien in, bar juon alen en ba amen. Kaṃṃoolol. Kōjeañ ej jab make iad ilo iien in. Amen. Ke Anij eo ad ej kaalikkar kalliṃur in ke ej pād ippān. Kaṃṃoolol e. Im eḷap ad kaṃṃoolol bwe jej pād ilo juon jetōb eṃṃan ilo ad bar eñjake an Jetōb in Irooj eṃṃakūt im kōjeraaṃṃan būruod ilo iien kein. Ṃokta jān aō wanlaḷtak wōt ilo laajrak in jar in ad, enaaj kar wōr juon team in special ak ejako ippān ilo iien in. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan kein ad, im mour kein ad. Im ṃokta jān ad kajjitōk ippān choir ilo an naaj itok im tōl kōj. Choir naaj ready. Ekwe kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj ilo ad jijet wōt im choir naaj itok im Brother Jimmy, jouj im itok. Yep. Lynn, jej bar jipañ e kab Ray Glenn, jipañ Sierra Nijiren, an bōlen ro jet rej ri-bōktok wōt. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt bwe iien kein an Irooj rej bōk aorōk im eṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr juon aorōk ippa, ej kōṃṃan im kōkajoor, ear kotak eō. O im ij iọkwe eok. Ilo an al in wōnṃaanḷọk, inaaj kajjitōk ippān choir bwe en jouj im itok. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk ñan er ilo aer kwaḷọk al in nōbar eo rekar pojak. O ij iọkwe eok jān Galili. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ij iọkwe in jibboñ ñan aolep, kaṃṃoolol Anij, jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im enaaj choir wōnṃaanḷọk wōt iṃaan kōn juon ad title in. Uṃwin iiō lōñlōñ kein ad. Anij ear oṇaake kōj, jeḷā ke juon wiik aetok, Anij ear oṇaake kōj aolep. Uṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar oṇaake eō. Uṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar jouj ñan eō. Uṃwin iiō lōñlōñ kein kwaar iọkwe eō. Iar baj pepe wōt ilo būruō. Amen. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij kōn alen choir eo an choir in, ba amen. Kaṃṃoolol CRE in ijin kōn aer tiljek im kōṃṃan ijo eṃṃantata ñan Anij ilo iien kein ad, ilo aer jab men eḷap jān aer bōk kuṇaer ilo service kein ad. Kaṃṃoolol ri-tōl rein aer, rūtto ro aer, kaṃṃoolol barāinwōt choir eo kar jutak im bōk kuṇaan ilo rein. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō wōt, emaroñ ke ba amen? Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij en ba amen? Ak ewōr jet ej iọkwe Irooj en ba amen? Ekwe eṃṃan kōjeañ bar kobrak ilowaan ijin kōn elōñ kabbokbok kōn an Irooj pād ippād ioon kōjeañ ilo iien in awa. Jej kaṃṃoolol kōn an Irooj pād ippād ilo iien in. Jej kaṃṃoolol e kōn juon iien eṃṃan kōjeañ ej bar kobatok ilo ad kabuñ im nōbar e, eḷak ijo eṃṃantata ñan e. Bar juon alen, ñan bar kaṃṃoolol Irooj. Ṃokta jān ad roñjake naan eo an Irooj ilo rainin, ikōṇaan kakememej wōt kōjeañ bwe ilo naaj ālikin wōt iien jar in enaaj wōr special meeting an eklejia. Jouj im pād, ewōr refreshment ko rekar pojak ñan iien in, jej kaṃṃoolol mekarta ejako baaṃle eo ijin ak kaalikkar ke rej bōk eddoin ṃōñā eo ñan kōḷoḷ būruod im kōṃṃan bwe en eṃṃan ad pād ñan iien kweilọk kein, baaṃle eo an Deacon Tōḷan, kaṃṃoolol Anij kōn aer ṃōṇōṇō in kōṃṃan ijo eṃṃantata. Im ilo etan board eo an eklejia in, ikōṇaan bar bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol koṃ ri eklejia kōn jerbal in eṃṃan, bar wōt kate kōj joñan wōt ad maroñ bwe en eṃṃan. Ilo wiik eo ejjeṃḷọk kōj kar pojak in doon iien jar ko an eklejia kab barāinwōt iien jar ko an department. Kaṃṃoolol ri tōl ro an department ko, niknik im tiljek im kōṃṃan ijo eṃṃantata. Im ro me raar bōk kuṇaer ilo iien service in, ij kaṃṃoolol Anij bwe ej kar MC eo ad ej ḷap ijin juon jokpet. Kōn ruṃwij in iien, ak ruṃwij in an wōnṃaanḷọk iien kein, jekar aikuj bwe jen wōnṃaanḷọk wōt. Im jekōṇaan kōṃṃane juon jerbal in ippān eo me eṃṃan ippān ilo Sunday kein. Bwe elōñ alen, āinwōt jeḷā lale kōjeañ ej ruṃwij tok ilo iien kein ad. Jemeḷeḷe ke ilo ḷap in ñe ear wōr waan in ejeḷā ettōr make emaroñ kar pād ijin ṃoktata. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol e bwe ej kile aorōk in iien kein ad. Im meḷeḷe kōn ad wōnṃaanḷọk wōt im bōk e. Jej kar rōjañ aolep ri tōl. Ṃoktata kōjeañ ro me jepaake jikin ilo jikin. Ke jouj im ṃōkaj tok im bōk kuṇaaṃ kōṃṃan bwe iien kein ren. Ṃoktata en kwaḷọk ke jej kate kōj bwe jen lukkuun meet awa in jar kaṇe me kōjeañ ej post ilo iien kein. Enañin aolep iien, kōjeañ ej ḷe likin awa ṇe kōjeañ ej kōṃṃane. Ak āinwōt adeañ jeḷā ke Anij in adeañ ej Anij in iien. Jekōṇaan bōdañ Anij ilo iien kein adeañ. Amen. Jej tōmak ke jenaaj kōṃṃane juon ippān eo eṃṃan. Ke enaaj ḷak itok ñan iien kein jouj aolep on time kab bōktok ṃokta jān iien jar. Jekōṇaan bwe en eṃṃan. Baj ña eo ilo iien jet iien ij ruṃwij kōṇaan eo aō bwe en wōnṃaanḷọk jar eo, jab kōttar ña bwe en jab aō iien eo, an iruun. Jekōṇaan bwe aolep en bar pād ḷōmṇak in ippād bwe jen ḷak itok ñan iien kabuñ kein ilo ad kōkkoṇaan jān bōktok ṃokta jān an jino, awa in jino ko an. Āinwōt adeañ jeḷā ke jet iien ej waḷọk idik traffic ilo iaḷ kein ilo ad itok ñan jikin jar kein ad. Jekōṇaan kaṃṃoolol aolep im kaṃṃoolol Irooj kōn juon iien eṃṃan. Jej kile bōk iien in eṃṃan im barāinwōt kile General Council eo adwōj, rūkaki ro Jemed Rọọlḷọk ilo General. Ko rej join in im kobatok ilo jar in adeañ online, jekōṇaan bar karuwainene tok koba eṇ, jekōṇaan ilikin device ko nejimi ilo ami join tok kōm service in an eklejia in ṃōttad. Ewōr jete ekōjoror in roñjake naan eo an Irooj en ba amen. Ewōr jete ekar kōpooj būruon ñan rainin en ba amen. Ewōr jete tōmak ke Anij enaaj kōnono ñan e en ba amen. Ewōr jete tōmak ke enaaj lo e ilo naan eo rainin en ba amen. Ilo naan eo ej itok ke ej āinwōt juon kilaaj ñan mour kein an. Amen. Pijaiki mour kein an bwe elōñ men ko Anij ekōṇaan kōṃṃani ilo mour kein ad im kōdepakpakḷọk im kōkōṃanṃanḷọk bwe en eṃṃan ad etetal ilo jerbal in. Ewōr jete tōmak en ba amen. Amen. In jerbal eo an naan eo ej āinwōt juon kilaaj ñan mour kein ad. Im ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im karuwainene tok rūkaki Jemed juon, rūkaki Glenn, ilo an naaj tok im bōk ṃaik in im wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan eo kijed ilo rainin. Ewōr jete ej kaṃṃoolol kōn naan eo en ba amen. Kōjemaroñ ke kautiej naan eo kōn elōñ bwijin bwijin kabbokbok. Im ikōṇaan karuwainene ro rekar ruṃwij tok wōt, ijo ej chairman joortak ko ad ñan building fund kab ijo ej chairman jaba ko ad. Im ilo iien in jej kūrtok rūkaki, kōjemaroñ ke jutak ippān doon, ro rekar ruṃwij tok, jouj im bōktok joortak kein ñan ijin iṃaan. Ilo an rūkaki Glenn itok im tōl kōjeañ im bōktok naan eo eṃṃan an Irooj ñan kōj ilo rainin. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, Anij ej eṃṃan ñan eō, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan an kotak lōñtak eō. Lōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Lōñtak eō, mour eo aō, lōñtak eō jān jerọwiwi, iban jab nebar e, iban jab nebar e, iban jab nebar e, elukkuun eṃṃan. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Kwōn maroñ jijet. Ekwe jej kaṃṃoolol Anij ilo awa in, im barāinwōt kaṃṃoolol kōn mour kein ad. Pād wōt ilo naan in kile ko, ilo ad kar rūkaki in leḷọk kile ko ñan General Council, im barāinwōt kile ko ad ñan doon, ṃanit eo, im barāinwōt rein rej pād ilo device kein ilikin device in, Zoom in, ikōṇaan bar lewōj aō naan in kile koṃ, baaṃle kein ami. Jeḷā ke eñin ej kōṇaan eo ami kab tōmak eo ami bwe koṃwin itok bwe koṃwin roñjake adwōj ippān doon ilo roñjake naan in Anij eo me emaroñ kaājmour kōj, emaroñ kōjeraaṃṃan kōj, im emaroñ in letok kake āinwōt juon ad Anij in tūriaṃo kake im juon ad Anij ej jouj. Kile aolep ri eklejia im barāinwōt board in an eklejia, deacon rein im aolep leadership ro an kajjojo department ilo eklejia in, im kōjwōj kajjojo kile ko ad ñan doon. Ṃokta jān an ij bōktok juon naan, ak bōktok naan ko remaroñ in jipañ kōj ilo ad mour ñan Anij ilo raan kein āliktata, jejeḷā ke Baibōḷ ej juon naan ko me eobrak kōn Joseph tūriaṃo kake, im barāinwōt eobrak kōn kajoor, kōjeraaṃṃan, im iọkwe, im jet men ko me remaroñ in kōṃṃan bwe būruōd ren obrak kaki, im jenaaj lo jouj eo an Anij ñan mour kein ad. Ewōr jet ej tōmak im ba amen? Ṃokta jān ad ej wōnṃaanḷọk wōt, jenaaj wōnṃaanḷọk ṃaal jān bok in al in. 358. Ñe jej etal ilo meram in naan ko ad, enañin aiboojoj wesiaḷ ko ad, im kōṃṃan ankilaan enaaj pād wōt ippād, im ro rej tōmak im pokake, tōmak wōt e, ejjeḷọk bar iaḷ ilañ lōñ ilo Jisōs, tōmak im pokake. Ejjeḷọk maroñ waḷọk, jab kōdọ im tap, bwe iọkwe eo an kōmramḷọk. Jab pere ak mijak, jab dān in kōm jeḷā, ban pere tōmak im pokake, tōmak wōt e, ejjeḷọk bar iaḷ ilañ lōñ ilo Jisōs, tōmak im pokake. Im jej jañin jeḷā lañ lōñ ilo iọkwe an, ṃae iien jān aiboojoj ṃaan mejān, jenaaj meḷeḷe wōt lañ lōñ eo naaj letok ñan ro rej tōmak im pokake, tōmak wōt e, ejjeḷọk bar iaḷ lōñ ilo Jisōs, tōmak im pokake. Jen jar. Reiwōj ñan eok am Anij, ḷapḷap jān ilañ ilo awa in. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe aṃ tōmak eñin kwōpād ijin ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo aṃ naan. Im barāinwōt iien ko aṃ, kōmij kaṃṃoolol eok bwe aṃ kalliṃur eṃool etiljek kōn ke kwōj juon am Anij in iien. Ke kwaar kajejjet iien, ak ḷotak Nejiṃ Jisōs Kraist ilo iien eo ejejjet. Im kwaar kwaḷọk iọkwe eo aṃ ñan ri laḷ kōn iọkwe in kōn Nejiṃ Jisōs Kraist. Kōn ke iien ko aṃ ilo aṃ kar kōṃṃan ad maroñ kajejjet. Im eñin ej jañin oktak. Anij, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōjeraaṃṃan aolep naaj bōro otemjej ilo ad naaj peḷḷọk lọjilñim ilo am roñjake ta kwōj kōṇaan bwe kōmin roñjake. Im kōmij kaṃṃoolol eok bwe jān naan kein aṃ, jān Baibōḷ kein aṃ, ilo naan kein remaroñ kōjeraaṃṃan būruōm, remaroñ kakeememej kōm, remaroñ kaḷañḷọk kōm. Kōn juon wōt unin eñin naan eo kōm ar al kōn bok in al in kōn tōmak. Im Anij kōmij kaṃṃoolol eok bwe en ḷapḷọk tōmak kein am. Kōnke raan ko āliktata kein eḷap an ri-kōjdat attack. Im kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe aṃ kalliṃur eṃool itijjek kōn naan kein aṃ wōt ak kōm maroñ in eḷḷā jān aolep men in kapo, aolep mālejjoñ, aolep men ko remaroñ kajeor ḷōmṇak kein am jān ṃool eo. Im kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōnke eñin men eo kwōj kōṇaan ñan mour an kajjojo. Jar kōn ro rej rūtto wōt, jar kōn aolepen rein rej pād, im jar kōn ro rej pād ilo Zoom im roñjake. Kōjeraaṃṃan būruōm im kōpeḷḷọk ilowaan peḷḷọk lọjilñim. Ij jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Lotok kōm bar juon alen im kōnono ñan kōm. Ilo etan Nejūṃ Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ij kaṃṃoolol Anij kōn juon naan ilo bok in. Ilo chorus in ej ba tōmak wōt e, ejjeḷọk bar iaḷ in lañlōñ ilo Jisōs, tōmak im pokake. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn naan kein ilo bok in emaroñ in kajejjet ankilaan Anij ñan kajjojo mour an ri tōmak. Amen. Ewōr jete ri tōmak en ba amen. Ij kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad. Āinwōt aō ba ke, jej kaṃṃoolol im eban jeṃḷọk ad kaṃṃoolol e toon wōt an naaj likūt mour in im ilọk ñan ippān. Ejjañin oktak kaṃṃoolol in me rijjilōk ro, ro iṃaan jān naan kein an Anij raar kwaḷọk kadkadin mour ko aer ilo aer kar mour ñan Anij. Ear ḷapḷọk aer kaṃṃoolol Anij kōn an Anij lotok er ilo aolep iien otemjej ilo aer pād im mour kōnke Anij ej kalimjek būruon tōmak. Amen. Im ñe jej armej in tōmak, jej aikuj in kile e ṃoktata jān men otemjej. Nañinmej kein ad, kōṇaan kein ad, ṃani kein ad, mour kein ad, jej aikuj in jeḷā ke Anij ṃoktata jān aolepen men kein jej likūt ilo mour. Im ñe jenaaj likūt Anij ṃoktata, kōj ri jeraaṃṃan kōnke ej ba. Im āinwōt aō ba, kōjeañ ri tōmak ro, jej aikuj in kaḷapḷọk tōmak kein ad ilo jeḷā e ṃoktata. Im ñe jenaaj jeḷā e ṃoktata, ña ij ba ñan koṃ juon men eṃool jān naan ko an Anij, enaaj kōjeraaṃṃan kōj, enaaj kalōñlōñ kōj, enaaj kake, kōnke e Anij in kake. Im Anij in men otemjej. Ñe kwōj ba kwe ri nañinmej ak kwō tōmak, keememej bwe tōmak enaaj joḷọk nañinmej. Kōnke e ej juon ad Anij in kalliṃur, etiljek, im ej ṃool. Ej inne, ej rainin, im ej ñan indeeo. Ilo ad roñjake naan in Anij im lo aolepen men in kōṃanṃan ko an Nejin Jisōs Kraist ilo an kar pād ilo laḷ. Elōñ men otemjej ko jemaroñ kar kōnono kaki ikijjien an Anij eṃṃan. Ak āinwōt ad jeḷā ke Anij in ad ejjab oktak, emaroñ in kōṃṃan men otemjej ilo aolep ro rej ṃōṇōṇō in kaḷapḷọk tōmak ko aer. Ñe kwōban kaḷapḷọk tōmak ko aṃ, iññā ta ṇe kwō tōmake? Im tōmak ej juon men eo ej key ñan juon armej ilo jeḷā Anij. Ebream ear roñjake, ear ṃakūt. Kōn ta? Kōn tōmak. Im rainin ke Ebream ear ḷoor ta ko Anij ear jiroñ ilo tōre in mour ko an. Rainin armej rej kōnono kōn āt in Ebream ej juon eṃṃaan, ej jemān ri tōmak ilo laḷ. Ejjab ba ñan ri Israel ro wōt, ejjab ba ñan armej ro an nukun ko an wōt. Ak ej ba ñan ri laḷ. Im ñe kwōkōṇaan bwe kwōn āinwōt Ebream, keememej, Anij ejjab oktak. Ñe ear kōṃṃane ñan Ebream, kōnke Anij ear lo būruon Ebream. Ear lo tōmak eo an. Ear jeḷā e ke ear ba, ñe inaaj leḷọk ñan Ebream ḷadik in nejin, epaak e wōt. Ekwe, inaaj bar kajjitōk ippān Ebream bwe en katok kake. Ebream ear ba, kwaar letok. Ñe kwōj kōṇaan bwe in katok kake, inaaj katok kake. Būruon Ebream meñe ear ḷap būroṃōj ippān, meñe ear ḷap tūriaṃo kake ippān, ak ear jeḷā Anij ilo mour eo an. En āindein ilo adwōj jeḷā Anij ilo tōmak ko ad. Ejjab tōmak jidik. Kōnono ko ad eḷap jān tōmak ko ad. Ej aikuj in tōmak ej kōṃṃan bwe en ḷaaj jerbal ko ad. Amen? Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jenaaj lale ilo 4 jebta ko, juon wōt bok ke jenaaj katak kake. Ej bok in Hibru. Bok in Hibru. Enaaj letok jet naan ko remaroñ in jipañ kōj kōn jouj an Anij, kōn tūriaṃo eo an Anij, kōn kajoor eo an Anij, im kōn tōmak eo an Anij. Im men kein ñan kōj. Ñe ear ba ñan ro ṃoktaḷọk, enaaj ba ñan kōj rainin. Kōnke Anij in ad ejjab oktak. Kwō ba ta enaaj oktak tōmak eo? Men kein kōj jej mour kaki. Im men in eñoul. Jerbal ko ad. Jikin jerbal ko ad. Jāān ko ad. Ṃweiuk ko ad. Men kein renaaj ukōt tōmak ko ad. Im lale bwe men kein ren jab ukōt tōmak kein ad. Anij ejjab kōṇaan bwe juon ri tōmak en kōjeraaṃṃan im ḷak ṃōj. Ej oktak ḷōmṇak eo an. Ej oktak tōmak eo an. Elōñ ri ṃweiie ilo Baibōḷ ak raar tōmak Anij. Ebream. Moses, Devid, Joshua, Jekob, aolepen ḷōṃaro in, Solomon. Ḷōṃaro in eḷap aer ḷap jāān ippāer jān kōj. Elōñ aer gold. Ak raar lukkuun tōmak Anij im likūt aolepen men kein bwe en kiin karuo ñan mour ko aer. Ij tōmak ñe rej jiwe juon 100 taḷa, kwaar likūt je, kwe inepata. Solomon ear jab inepata, ear kaṃṃoolol Irooj ñe ejako. Men eo ikōṇaan bōktok bwe kōjeañ maroñ bar reiṃaanḷọk im kakajoor doon kōn men in tōmak. Ak kōjeañ naaj kōnono kōn bok ṇe iṃaantata ilo bok in Hibru. Kōjeañ ban jepeḷḷọk jān point kein ilo bok in Hibru. Ilo Hibru 4:16. 4 im 16. Inaaj kōnono āinwōt in. Ej ba, innām jān peran, eṃṃan ke kōjeañ jiṃor kōnono, juon, ruo, jilu. Innām jān peran in kepaak tūroon an Anij ilo jouj ej pād ie. Ijo jenaaj bōk tūriaṃo im lo jouj eo enaaj jipañ kōj ilo iien ad aikuj. Men eo jemaroñ lo an Anij jouj ñan kōj, jinoin tata kōn būruon tōmak. Ikōn wōn emaroñ jouj ñan eok ilo raan kein āliktata? Ij kaṃṃoolol kōn nukun kein ad remaroñ jouj ñan kōj im jet iien rej lu ippān. Anij eban oktak kōn jouj in an. Im ta ṇe eo ij kōnono kake? Ej ba, innām jen peran in kepaak tūroon eo an Anij. Kepaak ṃoktata Anij kōn aolepen aṃ. Kōn aolepen aṃ ḷōḷātāt. Kōn aolepen aṃ kajoor. Men eo Devid ear wōnṃaanḷọk wōt kake, im barāinwōt Ebream ear wōnṃaanḷọk wōt kake, kōn kajoor. Kōnke raar jeḷā eo joñan jouj eo an Anij emaroñ waḷọk ilo tōre in mour in aer. Barāinwōt ñan kōjeañ rainin. Kwōjeḷā ñe jenaaj peran in kepaak tūroon eo an Anij, ijo jouj ej pād ie, ijo jenaaj bōk tūriaṃo im lo jouj eo enaaj jipañ kōj ilo iien ad aikuj. Ewōr jet ri-aikuj ilo iien in, en ba amen. Ekwe, Anij ṃoktata. Kwōjeḷā Anij in ad, iar itōn kwaḷọk kōn men in kaṃo an Anij. Ak ij kaṃṃoolol bwe Jetōb emaroñ bar kakeememej kōj kōn an Anij jouj im tūriaṃo. Jej jab lo jouj im tūriaṃo in an Anij wōt im ḷak kabbwil jāne. Kōṃṃan ñan kōṇaan ko ad. Jej aikuj in lo jouj eo an Anij im kijkañeḷọk ilo tōmak e. Awa in ke jej jar ie, ej juon awa elukkuun ḷap iien. Ak ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ba ñe ekōjkan ke kōjeañ ej jar in 8 awa in jibboñ, bōlen ejjeḷọk ri-jar. Amen? Kōnke eḷap kiki, eḷap an eṃṃan an ṃōḷo. Eṃṃan an ṃōḷo tok jān wūntō eṇ, eṃṃan kọjoj. Edik. Ta ṇe ijeṇ ej ba? Edik. Peran in kepaak tūroon eo an Anij. Edik. Aolep iien jar ke jej itok, kaṃṃoolol, kaṃṃoolol Irooj. Amen. Eṃṃan men kein. Ak edik kepaak tūroon eo an Anij. Kōjeañ ej aikuj step up. Kōnke jen maroñ lo aiboojoj an Anij eṃōj an kōpooje. Ear ba lo. Ej ba, kajjitōk im koṃ naaj bōk, kappukot im koṃ naaj lo, im kaḷḷaḷḷaḷ im enaaj kapeḷḷọk. Men kein kalliṃur ñan ri tōmak. Wanlaḷtak wōt. Ilo John, Gospel John 1:14. Jej pād wōt ilo kaat point 1, ej jouj. Inaaj kōnono kōn jouj. Gospel John. Im John ej bar kakeememej eklejia. Armej ro an Anij, ri tōmak ro. Ilo 1 jebta ilo bok in John. Im 14 eoon. Jemaroñ ke wōnṃaanḷọk bar riiti 14 eoon. Ro ewōr ukok ṇe ṃokta, jouj im lale. Ak kōm naaj wōnṃaanḷọk riiti jān NIV. Eṃōj aṃ lo, ba amen. Wōnṃaanḷọk riiti, juon, ruo, jilu. Naan eo ear erom armej im ear mour ipped, kōm ar lo an aiboojoj im eobrak kōn jouj im ṃool. Eñin aiboojoj eo. Aiboojoj eo ear bōk kōn an make wōt Nejin Jemān. Ejjeḷọk bar juon aiboojoj. E wōt. Im ñe kwō kōṇaan bwe Jisōs en kōjeraaṃṃan kōn aiboojoj eo an, likūt e ṃoktata. Jab likūt Jisōs bwe en secondary ñan eok. Kwōban lo aiboojoj. Kwōban lo kemour. Kwōban lo jeraaṃṃan, kwōban lo aelōñ lañlōñ. Kōnke he says so. Ej make ba jān naan ko an. Kwōjeḷā eṃṃan naan kein ilo roñjake, ak kwōjeḷā ñe kwōj jab mour kaki, ikaik wāween aṃ naaj mour ilo laḷ. Iñak wāween tōmak eo aṃ ilo aṃ naaj tōmak ippān ibwiljin elōñ ri tōmak. Renaaj reiwaj im kallimjek eok ba, kain ri tōmak rot. Jenaaj lale ilo Rom. Rom 1 jebta im 7 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, kwōn ba amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk bar riiti ilo NIV ṇe, ukok ṇe elukkuun meḷeḷe ilo ad kōnono jāne, ak ippān ri-etto ro rej ba vision, vision ilo ad roñjake. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk, juon, ruo, jilu. Innām ij jeje wōj ñan koṃ otemjej ri-Rom ro Anij ej iọkwe er im ear kūr er bwe ren doon. Anij Jemān im Irooj Jisōs Kraist en lewōj jouj im aenōṃ. Juon naan in jiroñ an Paul ñan armej ro eklejia, ñan kakeememej er. Kōn jouj in an Anij bwe en maroñ in kaenōṃṃan er. Bwe eḷaññe enaaj jako jouj in an Anij ñan eklejia in, ejjeḷọk aenōṃṃan. Amen. Im Paul ej bar kakeememej er ke innām ij jeje wōj ñan koṃ. Eñin Paul ej pād ilo prison. Ak kōn ḷap an iọkwe armej rein, ear lukkuun kōmaat an maroñ. Meñe rejjab lo er, ak rej lo lōta ko an. Ro Anij ej iọkwe er im ear kūr er bwe ren doon. Eñin men eo jemaroñ in lo naan kein an Anij, lōta kein an Paul ñan eklejia eo ilo Rom ñan kōjeañ rainin. Ej jañin oktak. Ilo an kar Anij kūr kōj bwe jen doon, eñin Anij Jemān im Irooj Jisōs Kraist en lewōj jouj im aenōṃṃan ñan koṃ. Amen. Ej jañin oktak. Jouj in an Anij kab aenōṃṃan in ej pād wōt. Unin an aenōṃṃan iien otemjej ilo aolepen iien kein remaroñ ilo būruōd, kōnke kōn jouj in an Anij. Ejja Rom wōt, 3 jebta 24. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk kōnono, juon, ruo, jilu. Bwe ilo ankilaan wōt, Anij ej letok jouj ilo ejjeḷọk oṇāān im bwāānōk er otemjej iṃaan mejān kōn Kraist Jisōs, eo ej kaanemkwōj er. Ej kaanemkwōj er. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo ad pād ilo iien kein, Paul ej lukkuun kakeememej eklejia ke eñin, bwe ilo ankilaan wōt, ejjab bar ankilaan jabdewōt, ankilaan mour kein ad, ankilaan jerbal kein ad, Anij ej letok jouj ilo ejjeḷọk oṇāān im kowānōk er otemjej iṃaan mejān kōn Kraist Jisōs eo ej kaanemkwōj er. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ewōr jet ej tōmak ke Anij ej ṃoktata. Ejjab jerbal ko an. Im kwōjeḷā ke kōjeañ kile ke Anij ṃoktata, ijeḷā ke kōjeañ ej lukkuun kōjparok iien kein ad. Amen. Ewōr jet ej tōmak ke Anij ṃoktata. A ewōr jet ej tōmak ke jikin jerbal an ṃoktata. Ñe kōjeañ ej lukkuun pijaikḷọk an Anij obrak kōn jouj. Emaroñ in ruṃwij an illu, bwe Anij in an jab meḷọkḷọk. Āinwōt aō kar ba, iar itōn kwaḷọk kōn men in bar juon iien ñe rūkaki eṇ ej tok kuṇaō. an Anij kabuñ. Elukkuun juon men eo me Baibōḷ ej kōnono kake. Ejjeḷọk oktak raan kein jān raan ko an Noa. Raar tōmak, im eḷap aer tōmak, raar kajutakḷọk tiṃoṇ. Allōñ rijjilōk, allōñ rūkaḷọk. Ak ear etal im Noa wōt. Ta in? Ear ṃōḷoḷọk, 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 ejjeḷọk, ejjeḷọk. Ear obrak tikōn. Department ear etal im lōñḷọk. Im lōñḷọk rijjilōk. Ak ear iietḷọk, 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 ejjeḷọk. Iar reiḷọk im kalimjek an Anij obrak kōn jouj im tūriaṃo. Im eñin unin an kōnono kake. Ak iar kalimjek an kabuñ im lo ña kōn mour eo aō. Ilo an kar jouj ñan ña. Ilo an kar tūriaṃo kake, bōktok eō im kōjeraaṃṃan eō. Āinwōt aolepen eoon kein kōjeañ kōnono. Ej kōḷmānḷọkjeṇ kōj ilo jouj eo an. Ej kaenōṃṃan kōj ilo jouj eo an. Ej kōjeraaṃṃan im ej kake kōn jouj eo an. Im ej letok men kein me jej aikuji kōn jouj eo an. Kōnke an kalliṃur eṃool ñan ro rej tōmak. Eban kaḷapḷọk kōṇaan eo aṃ, im kaḷapḷọk ṃani ko aṃ, ñe edik tōmak. Enaaj kōṃṃan ñan joñan tōmak ṇe aṃ. Enaaj peḷāne. Kōnke ejeḷā ke ñe enaaj ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok, eḷapḷọk kabbwin. Amen? Point 2. Jenaaj kōpeḷḷọk ñan ejja bok eo. Jebta ṇe im eoon ṇe 16. Im kōjeañ naaj kōnono ilo Hibru. Hibru 4:16. Naaj riit eo an ke ej ba, innām jen kanooj in dāpij tōmak eo jaar bōke, bwe ewōr ad pris ḷapḷap eutiej eo ear Joḷọk bōd, 4:16. Innām jen peran im kepaak tūroon eo an Anij, ijo jouj ej pād ie. Ijo jenaaj bōk tūriaṃo im lo jouj. Point kein karuo. Āinwōt an eoon in kōnono kake tūriaṃo. Ewōr jete Anij ear tūriaṃo kake, en ba amen. Tūriaṃo in an Anij ke eoktak. Elukkuun ḷap meḷeḷein. Unin aō ba eoktak, kōnke kōj ke jemaroñ tūriaṃo kake doon jet iien, jet iien joktak im kallup doon. Amen? Ak tūriaṃo in an Anij ke eban oktak. Ej ñan indeeo. Ñe enaaj tūriaṃo kake eok, enaaj tūriaṃo kake eok. Enaaj lale. Ilo Rom 9. O. Ilo Matu 5 im 7 eoon. Matu 5 im 7 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, ba amen. Wōnṃaanḷọk im kōnono. Juon, ruo, jilu. Eṃōṇōṇō ro rej tūriaṃo kōn ro jet, bwe Anij enaaj tūriaṃo kake er. 5:7. Amen. Wanlaḷ wōj wōt, 8:9. Amen. Jet kein naan in jiroñ an Jisōs ñan armej ro raar kapeḷe eobrak tempel eo kōn armej rein. Im raar kapeḷ Jisōs kōn ta kein ej kōnono kake. Im raar lañlōñ kōn mour kein. Ear jiroñ er kōn naan in eṃōṇōṇō ro rej tūriaṃo kōn ro jet bwe Anij enaaj tūriaṃo kake. Eo joñan an ḷap aṃ tūriaṃo kake ro jet? Ej forever ke ak ever? Ri tōmak ro ej aikuj in ḷap men kein ippān. Jekdọọn ñe etal im eban. Ak be perfect. Kōnke ña perfect. Elōñ jet iien, elukkuun eṃṃan aṃ kōnono, eṃṃan aṃ pād ippāer, eṃṃan aṃ lale er. Jet iien, epen tok, ejako ṃōṇōṇō eo. Ak kajjioñ bwe kōj jen dāpij wōt tūriaṃo in. Jen lale ilo 9 jabta eo im 13 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, amen. 13, wōnṃaanḷọk kōnono. 13. Ilọk im pukot meḷeḷein naan in ilo jeje ko me ij ba. Ebuñbuñ kōn jouj im tūriaṃo. Im jab kōn katok kōn men in mour, bwe iar jab itōn kūr wōt ro rej watōk eok rowānōk, ak barāinwōt ri jālik, ri jālik ñan ukeḷọk. Kaṃṃoolol Anij kōn eoon in, jemaroñ in lo bwebwenato in Matthew, ak ri Livai eo. Anij ear itok im lo er, lo e, loḷọk e. Juon ri tōltōl eo wōj. Juon ri jerọwiwi. Koṃṃool ke lo juon ri jerọwiwi? Jenaaj lo eo joñan an ḷap an Anij tūriaṃo kake. Inaaj riiti jān 9, 9, laḷ ñan 13. Jisōs ear ilọk jān ijo im ke ej etal, ear lo juon ri tōl eo wōj, etan Matthew. Ej jijet ilo opiij eo an, Jisōs ej ba ñan e, kwōn ḷoor eō. Matthew ear jutak im ḷoore. Kaṃṃoolol kōn mour in an Matthew. Ear jab pād wōt im lo men in jeraaṃṃan kein an. Āinwōt juon ri tōltōl eo wōj. Kwōjeḷā ri tōltōl eo wōj. Emaroñ ñan rainin emaroñ ba, kōḷḷā kuṇaaṃ ṃōṇōṇō. 500 ñe emaroñ ba 2,000. Eṃṃool. 1,000, 1,000 an. Joñan an ri tōltōl eo wōj lukkuun nana ñan armej. Ri kobadoñ. Ej juon ri jerọwiwi. Ejjeḷọk iaḷan ñan mour ilo kalimjek. Ak ij kaṃṃoolol bwe Matthew ear roñjake ke Jisōs ej kūri, ear uwaak. Unin an eṃṃan kāālōt ilo tōre kein. Kōnke Anij ejjab oktak. Ñe enaaj kōnono ñan eok ilo iien kabuñ kein an, kōṃṃane kāālōt eo aṃ. Kōnke ewōr plan. Inaaj wanlaḷtak wōt. Kwōn ḷoor eō. Matthew ear jutak im ḷoore. 10. Ke Jisōs ear kōjota ippān iṃweo iṃōn, elōñ ri tōl eo wōj im ri jālik raar kobaḷọk ippān im ro ri kaḷoran ilo tebōḷ eo. Jet Parisi, ri tōmak, ri Kristian, tikōn, eo aṃ ej ṃōñā ippān ri tōl ewōj in im ri jāālej. 12, Jisōs ear roñ im ear uwaak er. Armej ro rej mour rejjab aikuj juon taktō. Amen. Jen leḷọk juon kabbokbok. Ak ro wōt renañinmej. Ilọk im pukot meḷeḷein naan in ilo jeje ko me ej ba, ebuñ būruō kōn jouj tūriaṃo im jab kōn katok kōn menin mour, bwe iar jab itōn kūr wōt ro rej watōk er wānōk, ak barāinwōt ri jāālōt ñan ukeḷọk. Jete armej rein ipeḷaakin? Jete armej rein nukud im rej kajoorḷọk mej? Ijeḷā ke kwōjeḷā, ña ijeḷā. Elōñ kab kuṇaad ñan eok. Jisōs eo me etūriaṃo kake, ej letok ñan kōj tūriaṃo in. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ejjañin jeṃḷọk tūriaṃo in. Aṃ itok ñan kar Kraist, kōjeañ ar ḷotak im rūttoḷọk kōn jerọwiwi. Im kaṃṃoolol Irooj bwe jepād ijin kōn tōmak in im kōn kāālōt in. Kōn armej ro raar eddo kake kōj, raar jiroñ kōj, raar jibwe pein im bōktok kōj bwe jen roñjake naan eo im kōṃṃane kāālōt eo an. Tūriaṃo in ad, aer ke ñan kōj ke, raar bōk tūriaṃo in an Jisōs. Eḷap wōt ad kiki im keememej bwe aṃ loe im jab share naan eo im jab kōṃṃane jerbal in, ekwe, kwōjeḷā ad eñin, kōjeañ ri tōmak, kōjeañ ej ekjab. Amen? Baibōḷ ej ba, ilo aṃ jab share, ak kwōj loe, kwōj kajoorḷọk mej im kwōjeḷā, ejjeḷọk kuṇaaṃ. Tōmak in arro ilaḷ, kaṃṃoolol Irooj kake, ak kōjro naaj ekjab. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Naan kein ke jet naan in kauwe im naan in jipañ ñan mour kein ad im kakajoorḷọk kōj. Rom 12. Rom 12, 1 im 3. Ñe eṃōj aṃ loe, kwōn ba amen. Wōnṃaanḷọk kōnono ilo bok in Rom 12 jebta im 1 ñan 3. Eñin katok eo eṃool koṃwin kar jeḷā. Koṃwin jab alek ṃantin laḷ in, ak koṃwin kōtḷọk an Anij ukot būruomi kōn an lukkuun tōre ḷōmṇak ko ami, innām koṃ naaj maroñ in jeḷā ankilaan Anij men eo eṃṃan im eo epen im ej kabuñbūruon. 3. Innām kōn jouj eo an Anij ear letok ñan eō ij ba ñan koṃ otemjej, koṃwin jab kautiej ami ḷōmṇak kōn koṃ make, eḷap jān joñan. Ak koṃwin kōttāik koṃ ilo ḷōmṇak ko ami im kajjojo iaami en ekjete e make ekkar ñan dettan tōmak eo Anij ear leḷọk ñan e. Ekkar ñan joñan tōmak eo Anij ear leḷọk ñan e. Unin aer jab kwaḷọk naan in gospel ñan ro jet, ñan ro nukud, ñan ro ipeḷaakin, ñan neighbor ro ad, edik tōmak. Amen? Edik tōmak. Unin aer ban kwaḷọk naan in Irooj ñan ro jet, edik tōmak. Ekkar an naan in ba, bwe eḷaññe ekajoor tōmak, joñan aṃ kōṇaan kijerjer in lo juon eo ej kajoorḷọk mej. Kōnono ñan e. jar bwe en jar. Ñe eutaṃ eok kwō ba juon iiō juon raan ña iwōj ñan ṃweo iṃō. Ejjab jeṃḷọk aṃ kōnono ilo kapijuknen ñan ro nejiṃ, ñan ro jeiṃ im jatūṃ, ñan nukun eo aṃ. Eḷap wōt aṃ ba, jab wōt in kaiuiu. Jab wōt in kabajjek. Men kein reṃṃan. Ak edik Jisōs ej ba kwōn oktak. Kwōjeḷā unin an ṃakoko ear ba, im kwōjeḷā unin an pen ear ba, katakin kōn ṃool eo, edik tōmak. Kwōjeḷā ñe eḷap tōmak, kwōlukkuun kijerjer in lo bar juon. Kōnono ñan e. Tōmak eo ej kaṃakūt eok. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Church, meḷeḷein church, armej ro im ej oktak ilo church. Ri eklejia. Im men in eṃool. Ilo juon eoon ej ba, innām ro jeiū im jatū, kōn an ḷap an Anij tūriaṃo kake kōj, āindein ij akweḷap ñan koṃ. Koṃwin ajeḷọk koṃ make ñan Anij, āinwōt juon men in katok emour im kwōjarjar eo enaaj buñbūruon kake. Eñin katok eo eṃool koṃ kar bōk. Koṃwin kar leḷọk. Ilo 3 ej ba, innām kōn jouj an Anij ear letok ñan eō, ij ba ñan koṃ otemjej, koṃwin jab kautiej ami ḷōmṇak kōn koṃ make eḷap jān joñan, ak koṃwin kōttāik koṃ ilo ḷōmṇak ko ami im kajjojo iaami en ekajete im make ekkar ñan rūttan tōmak eo Anij ear leḷọk ñan. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Wanlōñtak wōt. Ilo point 3, jenaaj lale Hibru 10:24 ñan 25. Point 3. Epād ilo bok in Hibru. 10 jebta. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Kōnono. Joḷọk bōd, joḷọk bōd. Ilo Hibru 10 jebta, 24 ñan 25. Kōnono āinwōt in, juon, ruo, jilu. Jen ḷōmṇak kake doon im jipañ doon, bwe jen kwaḷọk im kōṃṃan eṃṃan. Jen jab joḷọk ad kweilọk ippān doon āinwōt jet kōm ar kōṃṃan. Āinwōt jet kōṃṃan, innām en ḷapḷọk ad kakajoor doon, kōnke koṃij lo bwe raan eo an Irooj epaak. Kakajoor doon, point 3. Jab keinepataik doon, jab kalluuk doon, raan eo epaak. Ak jen kakajoor doon im kaḷapḷọk tōmak kein ad ñan doon. Jab keinepataik doon. Ilo ejjeḷọk, pepe ko ad ñan doon en jab jet men ko jej keipata, etan, kōṃṃan bwe jen inepata. Elōñ pepe ej jelōt inepata ilo jab leḷọk. Ṃōttan men ko kōj aikuj in jeḷā doon kaki ilo ad kakajoor doon. Ejjeḷọk kuṇaan, ña ij kōbar, ña ij kōṇaan kōbar. Jab inepata, itok wōt. Men eo pepe emaroñ kōṃṃane, kōṃṃane. Kakajoor doon āindein, jemjein jemjati. Ilo point 3, jej aikuj in kakajoor doon. Im emaroñ waḷọk ilo ad kōmaroñ doon. Jenaaj lale ilo point 3, Joshua 1 im 6 eoon. Ewōr jet ej jeḷā bwebwenato in Joshua, en ba amen. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj jeḷā bwebwenato in Joshua, kwōnaaj jeḷā kilen tōl eo an Anij ñan mour ṇe. Amen? Bok in Joshua emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en maroñ in jeḷā ewi wāween an Anij kar mour ippān Joshua. Im ewi wāween an kar an Joshua tōmak Anij. Koṃwin tōmak ke Joshua ear lo Anij? Ear jab. Kōjeañ ke jein bar loe. Ak Anij in ad ejjab oktak. Ñe eṃōj ad lo 1 jebta, 6 eoon. Wōnṃaanḷọk im riiti, eklejia. 1, 2, 3. Kwōn peran im lọñiō, kōnke kwe eo kwōnaaj tōl armej rein ilo aer naaj leḷōñe āne eo iar kalliṃur kake ñan ro jiṃṃaer. Kwōn peran im lale. Eñin men eo Anij ear lukkuun jiroñ Joshua. Bwe ejeḷā eo joñan tōmak an Joshua. Ejeḷā eo joñan an Joshua yokwe e. Naan in an Anij ñan Joshua ear jiroñ e. Kwōn peran im lale, kōnke kwe eo. Ij tōmak Joshua ilo tōre in ebooḷ bar eṃṃaan ippān. Ebooḷ bar tōmak ippān. Ak ein ear leḷọk naan in. Kwōn peran im lale. Āinwōt ad jeḷā ke Anij ej mour ibūruon ro rekōṇaan mour ñan e. Im āinwōt e, Anij ebar leḷọk naan kein peran im lale ñan juon eo ejjab tōmak. Juon eo epere. Juon eo ejjab kōṇaan jerbal. Ekōṇaan wōt aenōṃṃan. Ejjab lale, peran im lale wōt, kōnke kwe eo kwōnaaj tōl armej rein ilo aer naaj deḷọñ āne eo iar kalliṃur kake ñan ro jiṃṃaer. Ewōr juon aelōñ in kalliṃur Jisōs ear kōnono ñan kōjeañ. Ij ilọk im kōpooje. Tōmak eo aṃ en jeḷā ke kwōnaaj pād ilo aelōñ in kike. Lale ilo 9 eoon. Bar leḷọk wōt. Wōnṃaanḷọk im kōnono ilo 9 eoon. 1, 2, 3. Kwōn keememej bwe iar jiroñ eok bwe kwōn peran im loḷe, kwōn jab mijak ak ebbweer. Kōnke ña Irooj aṃ Anij ij pād ippaṃ ijoko otemjej kwōj ilọk ie. Mijak im ebbweer ejjab aikuj in pād ilo eklejia. Ejjab aikuj in pād ippān ri-tōmak. Mijak im ebbweer. Etal ñan juon, eban, eban, eban. Bwe armej ro renana reban tōmak. An wōn jerbal in ilo mijak kab ebbweer? An ri-kōjdat. Ej ba kwōn lale im peran. Eklejia in ejjab aikuj in pād ilo mijak im ebbweer. Iien ko ad make, jej mootḷọk. Kōṃṃan ñan kōṇaan ko ad. Kōṃṃan ñan ta eo kwōj kōṇaan. Ta eo kwōj tōmake. Iien ko an Anij, jej jab bar kōtḷọk jidik iien. Bōlen ej jañin lōñḷọk armej. Kwōjeḷā tōmak en juon jān ebbweer. Ri-eklejia rejjab aikuj in ebbweer. Bwe ñe enaaj lōñ ebbweer ilo iien kein ad, jenaaj kōṃṃan ñan kōṇaan ko ad. Men eo Baibōḷ ej ba, koṃwin jab kōṃṃan ñan kōṇaan ko ami make. Im āinwōt aō ba, mijak im ebbweer ejjab ṃweien ri-tōmak. Ejjab ṃweien ri-jerbal ro an Anij. Jej aikuj in jet ro me reperan im lale. Kakajoor doon ilo jerbal ippān doon. Ejjeḷọk, ejjeḷọk. Lale kwaar kainepata bar juon jeiṃ jatū. Jipañ e. Eñin men eo point eo kein kajilu in. Kakajoor doon. Im naan in an Anij ñan Joshua bwe en maroñ in, kwōn keememej bwe iar jiroñ eok bwe kwōn peran im lale. Meḷeḷein, aolepen naan in kakajoor ko an ñan armej ro ilo tōre eo an tōl er, raar kajoor kake. Kōnke ejeḷā ke e wōt, Anij wōt, ejjeḷọk bar ijellọk. Eklejia in ej aikuj in keememej bwe tōmak eo ad in, Anij, ejjeḷọk bar ijellọk. E wōt ej first priority ñan kōj. Āliktata ilo point 3. Lale ilo 18 eoon. Ejja bok in Joshua 1 jebta. Jaar kōnono 6, jaar kōnono 9, im kiiō jej kōnono 18. Ñe eṃōj an lo, wōnṃaanḷọk wōt, 12, 3. Jabdewōt eo enaaj juṃae eok im jab pokake naan in jiroñ ko aṃ, naaj ṃane ñan jān ṃwiin kwōn kōrā. Kaṃṃoolol Irooj. Naan ko kōj jej share ñan doon. Eo ejjab roñjake, jab inepata ñe kwōjjab roñjake, ak men eo kuṇaō in ñan lewōj ñan eok, ak Anij enaaj ṃane. Amen? Anij enaaj ṃane. Meḷeḷein, ejjeḷọk exit ṇae, kajju iọkwe. Naan kein koṃ naaj ba ekajoor, ak Baibōḷ ej ba. Ibūroṃōj bwe in kar jab ba, bwe ejjab tōllọk im ba. Ak kōn an Anij tūriaṃo kake im keememej men kein. Anij ke ej jouj im tūriaṃo. Ak ṃōttan kaṃook eo an kein ñe enaaj eṃṃakūt. Jabdewōt enaaj juṃae eok, ej ba ñan Joshua, im jab pokake naan in jiroñ ko aṃ, meḷeḷein naan ko aṃ leḷọk ñan e, ilo kajoor, ilo peran, ilo laḷ. Inaaj ṃane ñan mej. Kōn men in kwōn peran im laḷ. Point emān āliktata. Ekwe, tōmak. Ejja pād wōt ilo bok in Hibru, 11 jebta im 1 eoon. Eṃṃakūt jaar kōnono jān bok in, jān jebta in kōnke jebta eo ej kwaḷọk kadkadin tōmak an aolep ro ilo Baibōḷ. Jān jinoin kōṃṃan laḷ ñan kōjeañ ri jidikḷọk, kōjeañ raan kein. Amen? Ej kūtbuub aolepen im jiroñ kōj kōn aolepen tōmak kein aer. Anij ear lo būruon armej kōn tōmak. Tōmak eo an Ebel. Tōmak eo an Kein ilo an kar Bar ba ñan kōpeḷḷọk iien jān lale ṃōk. Im ri jeje bok in Hibru ej lukkuun kalikkar kōn tōmak eo an Ebel, ear kōmaroñe bwe en aje ñan Anij juon men in katok eo eṃṃanḷọk jān men in katok eo an Kein kōn an tōmak. Tōmak in an Ebel ear juon tōmak eo Anij ear ṃōṇōṇō kake. Amen. Rainin imaroñ kōnono ñan kōjmān eḷaptata ña. Ta eo ij tōmake? Jaar lo tōmak eo an Ebel. Jaar lo tōmak eo an Inok. Jaar lo tōmak eo an Ebream. Jaar lo tōmak eo an Moses. Ak kōjeañ rainin, ta eo jej tōmake? Tōmak eo an Ebel, Anij ear lo. Kwō tōmak ke Anij ej lo tōmak eo aṃ? Ej kōṃṃool kake? Eḷap wōt ad kijoñ im ba kōj armej kanniōk, bōtōktōk kōj ri jerọwiwi. Ebel ri jerọwiwi. Moses ri jerọwiwi. Ak ear lo tōmak ko aer. Inok ri jerọwiwi. Ear tōmak. Tōmak ko an ri Kristian ro. Ak elōñ jet tōmak ko kōjeañ naaj kōnono kaki. Ko me renaaj itok jān Jesus Christ im kakūrṃool tōmak kein ad rainin. Ñe in kar kōṃṃane juon quiz, ta eo kwōj tōpake? Ta eo kwōj kōṃṃane ñan Anij bwe en tōmake? Ta eo kwōj kōṃṃane ñan Anij bwe en lo tōmak eo aṃ? Matu 6:30. Ña ij kōnono ñan ri eklejia, im barāinwōt kōnono ñan rein rej alwōje naan kein, rej roñjake naan kein an Anij im rej alwōje Zoom in. Kōpeḷḷọk ñan Matu 6:30. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Okay, wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo 30 eoon. Lale wōt, 31. Koṃwin jab inepata im ba, jenaaj bōk jān ia kijer, ak liped, ak ballib? Lale wōt. Ri pegan rej pukot men kein aolep iien. Jememi ilañ ejeḷā bwe koṃij aikuj aolep men kein. Ak koṃwin pukot ṃokta elōñ eo an im ankilaan, im enaaj bōkḷọk men kein otemjej ñan koṃ. 34 āliktata. Koṃwin jab inepata kōn ilju, bwe ilju ebwe kōn inepata ko an ie. Inepata ko an rainin rebwe ñan rainin. Kaṃṃoolol Irooj, jen leḷọk juon kabbokbok ñan e. Ta eo kwōj tōmake? Lale ta eo Baibōḷ ej ba ñan kōjeañ rainin ilo 30. Ej lukkuun jiroñ kōj im katakin kōj kōn an Anij kab men ko ṃweied. Keememej men eo iar kōnono kake jinoin tata. Anij ṃoktata, secondary men ko ṃweied. Kōṇaan ko ad, ṃani ko ad. Im men eo Anij ej lukkuun bar karreoḷọk kōj kake, Anij ej kalōtlōt mar ko. Ear kōṃanṃan men kein, men kein otemjej. Im ejjeḷọk juon men ioon laḷ Anij ear jab kōṃṃane. Ko rej eddek rainin, ilju rebwil im jako. Ta, ejāmin ḷapḷọk an kalōtlōt koṃ ke? Kajjitōk ṇe. Eñin enañin dik ami tōmak. Koṃwin jab inepata im ba, jenaaj bōk ia kijer, ak liped, ak ballid? Ri pegan rej pukot men kein aolep iien. Jememi ilañ enaaj ejeḷā bwe koṃij aikuj aolep men kein. Ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ eo an im ankilaan, im enaaj kwaḷọk men kein otemjej ñan koṃ. E eo ṃoktata jej aikuj in tōmake. Eṃṃan wa kein waad, eṃṃan ṃōñā in ṃōd. Men kein renaaj jako kōnke ej kalōtlōt kōj. Ejjeḷọk oktak juon mar. Ej kalōtlōt e, im enaaj meḷeḷọk im jakoḷọk. Ejjeḷọk oktak juon men kein. Wa eo, jet wa eo jaar kar lōñe. Ḷalem wa eo ilo aō kar pād jikin rejako rainin. Ejjeḷọk oktak an kalōtlōt juon armej. Ri tōmak. Ak ej ba, enañin dik ami tōmak ilo ami jab pukot ṃoktata e. Eñin men eo ekōṇaan jiroñ kōjeañ rainin. Ñe eḷapḷọk ad tōmak im pukot ṃoktata e ilo iien kein ad, enaaj ḷapḷọk an kalōtlōt kōj im ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan. Kōnke ij ba, ejjab ña ij ba. Ñe kwōn kar tōmak ilo ej an Jemes. Im kwōjeḷā ta eo kwōn kar ba, ña ij kaṃṃoolol eok. E, ña ij tōmak Kraist, kwō ba Kraist ñe kwōj tōmak ilo ej an Jemes. Anij ṃoktata. Im enaaj kwaḷọk men otemjej. Etke koṃ ej inepata ke ejjeḷọk kijen, ejjeḷọk nimen, ejjeḷọk ballin? Aikuj ḷapḷọk tōmak ko ad. Anij ekōṇaan bwe ḷapḷọk tōmak ko ad. Ekwe Jisōs in ej kōnono. Kein karuo. Ilo Mak 11:22. Tōmak eo Jisōs ekōṇaan ñan ri eklejia bwe Anij en bōk būruon kake. Ñe koṃ kōṃṃan Anij en pukot ṃoktata Anij ilo būruōm ak kwe ri tōmak. Kwō tōmak Anij en ṃōṇōṇō. Āinwōt an kar Ebel kōṃṃane kein katok eo an, im Anij ear ṃōṇōṇō kake. Kōn an Ebel tōmak ke men eo enaaj kōṃṃane ekiiō, Anij enaaj ṃōṇōṇō kake. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Bōlen ñe eḷapḷọk ad kōṃṃan jāān ñan ijin, Anij enaaj ṃōṇōṇō kake. Unin an ej lōñ men ko wōj, ḷapḷọk tōmak. Tōmak eo ekiin bwe en pukot ṃoktata ālikin Anij, im enaaj kwaḷọk, im enaaj bōktok. Bwe ebwe ñan baaṃle eo, ebwe ñan leḷọk, im ej jeraaṃṃan kake. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ilo Mak 11. Ṃōttan ruo bok, kijenmej wōt. Ejeja an Anij kōnono. Im Jisōs kōnono ak kiiō iien eo kōnono ñan ri tōmak ro. Kōn e make ej kōnono kōn gospel kein an. Ñe kwōj ba gospel, Jisōs. Ilo Mak 11:22. Eṃōj aṃ loe, wōnṃaanḷọk kōnono. Juon, ruo, jilu. Jisōs ear uwaak er, Ememej e ñe koṃij tōmak Anij? Wanlaḷ wōt, 23. Koṃ maroñ ba ñan toḷ in, kwōn eṃṃakūt im joḷọk eok make ṇa lọmọọr. Im eḷaññe ejjeḷọk pere ilo būruōmi, ak koṃij tōmak bwe men eo koṃij kajjitōk enaaj waḷọk, innām enaaj tōprak. Jisōs ej kōnono. Bwe ewōr jet ej tōmak Jisōs, en ba amen. Ñe kwō tōmak im ejjeḷọk pere, kwō tōmak enaaj ke waḷọk? Jen kabbokbok. Irooj ej ba, Anij ej ba, Jisōs ej ba. Im kōn an dik tōmak kein ad, epere, jepere ilo kōṃṃane. Ak ñe Jisōs ej ba, pokake, eṃṃan jen katok. Inaaj wōnṃaanḷọk riit ilo 22 ej ba, Jisōs ear uwaak er. Eṃṃan ñe ij bōk jān 21. Piter ear keememej iien eo ḷọk im eba ñan Jisōs, Rikaki, lale ṃōk, wōjke eṇ kwaar kọọle keememej? Jisōs ear uwaak er. Keememej ñe koṃij tōmak Anij, koṃ maroñ ba ñan toḷ in, kwōn eṃṃakūt im joḷọk eok make ilo aṃ itok. Im eḷaññe ejjeḷọk pere ilo būruōmi, ak koṃij tōmak bwe men eo koṃij kajjitōk enaaj waḷọk, innām enaaj tōprak. Jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ñe Anij ej jiroñ kōj im Jisōs ej jiroñ kōj bwe jen kōṃṃane. Ij ba ñan kwe juon men eṃṃan, lale kwaar pere. Kōṃṃane. Kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ ḷōḷḷap, kōn aolepen aṃ kajoor. Ewōr jete ekōṇaan pād ilo jerbal in an Irooj? Ñe kwōkōṇaan pād ilo jerbal in an Irooj, jab pere. Lale kwaar likūt pere ilo būruōṃ im ba kwōnaaj tōprak ilo kōttōpar ṇe aō ñan jerbal ippān Anij. Ak ñe enaaj lōñ pere, jab kōtmāne Anij enaaj kāālōt eok ñan jerbal. Jeḷā ke eddo ilo roñjake ak ṃool in? Āinwōt aō ba, āinwōt aō ba ke men in ke ej juon men eo ej kōṃakūt throne in jouj an Anij kōn tōmak. Wanlaḷtak wōt, Luk 8:25. Im ami kwōn ba amen. Kōnono 8:25. Juon, ruo, jilu. Innām ear ba ñan ro rūkaḷoran, Ewi ami tōmak? Ak raar kanooj ḷọkjeṇ er im lōḷñọñ im ba ñan doon, Uwōn jein ej jiroñ kōto ko im ṇo im rej pokake. Rūkaḷoor rein ej jet eṃṃaan ro me raar lo men in kōṃanṃan ko an Anij, an Jisōs ilo aer ḷoor. Ear kemour er, kōḷọkjeṇ ri pilo, ketata ro ri kūrro, im kakajoor ro remejṇọ. Raar lo aolep men in kōṃanṃan kein, eḷaptata men eo, men in kōṃanṃan ko Jisōs ear kōṃṃan, kadiwōj tok Lazarus jān mej. Ilo an kar mej iuṃwin jilu im emān raan. Ewi ami tōmak, ri eklejia, ewi? Ewaḷọk men kein reḷḷap. A Jisōs ej pād through er. Ewōr jet ke tōmak Jisōs ej pād ilo mour eo an aolep iien, minit im joñan? Ej ba amen. Jisōs ej pād ilo wa eo. Ej babu. Koṃij likūt Jisōs ej aikuj ke an wa eo kain eo? Ejeḷā. A jet iien, rūkaḷoor ro reḷak lo men kein, eba ñan diwōj wa eo. Ear katakin er jar. Ear keitata er ippān. Im lo aolep men in kōṃanṃan ko an, men in bwilōñ ko. Ejja ḷōṃaro rein wōt ar ba, Jisōs, kwōn jilkinḷọk er ñan downtown bwe ren kappukkuj er im bar jepḷaak. Ej ba, ta eo ej pād ijin? Bwidej im eō. Naaj jikier. Rebar ilbōk. Ia, ewāween ke jilu wōt im ḷalem wōt? Jisōs enaaj oktak ñan rainin? Jañin. Ej pād wōt. Enaaj dik an ri eklejia tōmak. Ta kein raar ba? Relōñḷọk, ewaḷọktok, ekallur men otemjej, rej jiroñ doon. Wōn er, wōn er? Raar etetal ippān. Raar loe kōn mejeir, kōjeañ jej loe. Pukot ṃoktata aelōñ in kiiñ eo an Anij, im pukot ṃoktata e ilo aolepen tallin mour ko ad. Anij enaaj ṃōṇōṇō kōn tōmak eo. Tōmak eo in Jisōs ej kōṇaan. Ear ba ñan rūkaḷoor ro, enaaj dik ami tōmak. Koṃ ar etetal ippa, koṃ ar lo men in kōṃanṃan kein an Jema. Enaaj dik ami tōmak. Rej oktak ñan doon ej ba, wōn jeeṃ emaroñ kallur men kein? Wōn iaad emaroñ kallur ṇo im ḷañ, kōto? Wōn iaan eō emaroñ? Kwōjeḷā ñe juon iaan eō ejjeḷọk an pere, emaroñ. 100 bōjjāān. Eklejia in ejjeḷọk pere. Jen ṃoktata pukot Anij ilo mour kein ad. Im āliktata, jerbal. Ālikin an Jisōs kōnono kōn tōmak, im kwaḷọk kōn tōmak, adwōj ri eklejia, ri jerbal ro an, armej ro an, kiiō ej itok bwe ri jerbal ro an ren kōnono kōn tōmak. Ilo Jerbal 3. Bok eo āliktata ṇe, jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Eḷap an depakpak katak kein, ak jej kajjioñ in bōk meḷeḷe. Jerbal 3 im 16. Ñe eṃōj aṃ loñ, rej ba amen. Wōnṃaanḷọk im kōnono, 13, 16. Kajoor in etan Jisōs ear kakajoor ḷein eaake. Kōn lōke āt in ewaḷọk men in koṃij lo im jeḷā kake. Ḷein ear ājmour āinwōt ami lo iṃaan mejemi kōn tōmak ilo Jisōs. Ilo 3:16 ej kōnono ej ba, kajoor in etan Jisōs. Men eo kōjeañ ej wōnṃaanḷọk kake im kajoor kake im peran kake ilo ṃakūtkūt ilo laḷ in, ilo raan kein āliktata, ilo jepḷaaktok an kein karuo, kōn āt in Kraist. Jisōs Kraist. Men eo Anij ej ṃōṇōṇō kake ri tōmak ro kiiō. Kōn aer kōnono kōn Kraist, kōn aer kōnono kōn Jisōs Kraist. Ejjeḷọk bar juon āt iuṃwin laḷ im iuṃwin lañ letok ñan kōjeañ bwe kōjeañ wōnṃaanḷọk kōn tōmak in ad. Kwōjeḷā juon armej eo ej pukot ṃoktata ālikin Anij, im pukot ṃoktata Anij ilo mour an, enaaj kajoor ilo kwaḷọk kōn Kraist, kōn Jisōs. Kōnke tōmak eo an eḷap im kōjñañe im pen. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Im ba kōto, kwōn lur, enaaj lur. Jet reḷak kwaḷọk kōn men kein, rej kōmeḷeḷeikḷọk kōn men kein rej waḷọk ilo mour kein ad. Ḷañ kein reḷḷap. Men eo ij lo ippān rijjilōk rein ilo 3 jebta 16. Eban ñe ij bar wōnṃaanḷọk im riiti ilo 16 im 17 ej ba, kajoor in etan Jisōs ear kakajoor ḷein eaake kōn lōke āt in ewaḷọk men in koṃij loe im jeḷā kake. Ḷein ear ājmour āinwōt ami lo iṃaan mejami kōn tōmak ilo Jisōs. Men eo jej aikuj in kajoor kake, tōmak ilo Jisōs. Kiiō, ej ba, im 17 ej ba, im kiiō ro jeiū im jatū, ijeḷā bwe men ko koṃ kab ri tōl ro ami ar kōṃṃani ñan Jisōs, koṃ ar kōṃṃani kōn ami jaje. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ekwe men eo Anij ear letok ñan kōjeañ ilo ālikin raelepen rainin kōn bok in Hibru, ak ewōr jouj tūriaṃo kake, kakajoor doon im tōmak. Elōñḷọk men ko ij kar kōnono kaki. Ak ebwe ñan adwōj share ilo ālikin raelepen rainin kōn ta kein Anij ekōṇaan ñan bar ri eklejia. Ij tōmak eñin men eo Anij emaroñ lo kōj kōn tōmak in, ad pukot ṃoktata Anij im pukot ṃoktata Anij ilo mour kein ad. Im kōṃṃan bwe iien kein ad ren lukkuun aorōk iṃaan mejād āinwōt juon jemān. Ijeḷā ke jikin jerbal ko ad jej jab kōṇaan late 1 minute. Amen? Kōnke emaroñ lōñ discipline. Emaroñ lōñ kaje. Eo kaje ko, kwōmaroñ jej pād. Im ñe kwōj kōṃṃane bōlen ruo alen, jilu alen, ijeḷā ke benefit kein rej pād ippemi. Jilu alen kwōmaroñ, ālikin jej pād kwōmaroñ file. Im jej jab kōṇaan bwe en āindein. Ekwe, eḷapḷọk jān Anij eo me eobrak kōn jouj im tūriaṃo kake, ekwe an kaṃo eñin. Ñe tōmak eo aṃ eban kabuñbūruon Anij, ekwe kōjro naaj pād ilo juon wāween eo me Anij enaaj kaje kōjro. Anij ej bar letok lia ñan iien ko jej mour ilo laḷ. Kōmeḷeḷe. Anij ñe enaaj letok lia, ejjeḷọk juon ri laḷ remaroñ kaenōṃṃan im kōṃṃan bwe en jako lia eo. Kwōjeḷā lia an Anij ñan kōj, armej reṃakoko, armej rekūtkūt eok. Jekdọọn jeim im jatim. Armej reṃakoko in lokaj eok. Reḷak lo eok ke āinwōt juon men eo me relukkuun dike. An Anij kwaḷọk kaṃo eo an. Ekwe jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Inaaj kōtḷọk iien in ñan rikaki in jemed bwe en bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Bōktok jeṃḷọk an iien in. Im inaaj bar jar im kōjeṃḷọk. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs ilo ālikin raelepen rainin. Reverend Ryan. Amen. Juon en ba amen, ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn naan eo an Irooj en ba amen. Jemaroñ ke kabbokbok Anij kōn, ej jutak ippān doon. Juon iien eṃṃan jemaroñ bar roñjake būruon Anij ñan kōj ilo rainin. Ewōr ke Anij ejjab kōṇaan bwe jen pere, ej roñjake ke jen pukot ṃoktata ie. Lōke aolep men kōn Anij jen leḷọk ṃoktata ñan e. Ak ñe ejjab ban, ekwe jaar roñjake. Ri pegan ro rej bar aikuji men kein. Men ko me jej kōttōpar ilo mour. Ak ejeraaṃṃan armej eo ej ṃoktata kile Anij im tōmak Anij im lōke. Amen. Tōmak ad wōj maroñ ilo Anij in kōjeañ ej jerbal im mour. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ippān doon im ilo minit kein āliktata ilo ad aolep bar jillọk im aolep mej kein ejjeḷọk ej reitok reitak. Kōṃṃane juon invitation ñan jabdewōt eo ear kobatok. Kwōj kile ke kwōj jañin activate mour in tōmak eo aṃ. Kwōkōṇaan kōṃṃane ak ewōr apañ. Jouj meḷeḷe ke elōñ apañ ko jej iiooni ilo ad mour. Ak kaṃṃoolol bwe ewōr juon emaroñ kōrḷọk kōj jān apañ kein ad. Jaar roñjake etan Jisōs ewōr kajoor ie. Jab ṃōjṇọ. Im jabdewōt eo ej lōke etan in enaaj mour. Ñe kwe in kwaar kobatok ilo iien in, ekwe inaaj kajjitōk bwe kwōn itok ñan ijin iṃaan ilo an aolep bar jillọk. Aolep mej ri Kristian ro jouj im jar ilo kwōj pād ie. Wōnṃaanḷọk wōt im jar ñan Anij bwe en jipañ. Elōñ men ko kōjeañ roñjaki relukkuun eṃṃan im ij tōmak renaaj bar jipañ mour in Kristian ko ad ilo ad jerbal ñan Irooj. Ejjab pidodo mour im jerbal ñan Irooj. Eḷaptata tōmak eo. Kwōlo Anij jet iien ke jej jab meḷọkḷọk bwe Anij in ad ebar sūrk Anij in ad. Men eo ej ba kake enaaj jutak likin eban kōtḷọk bwe naan eo an en likjab. Kōjeañ ej kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in roñjake. Anij in ad me jaar roñjake etūriaṃo im jouj. Juon iien enaaj oktak im juon Anij in iren wōṇāān. Im jejeḷā ke jej jab kōṇaan lo iren wōṇāān an. Jekōṇaan pād ilo aenōṃṃan eo ej itok wōt ñan ro rej lōke Irooj. Ekwe jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jar ri Kristian ro ilo ad al ippān doon im reiḷọk ñan e. Kwōn kāālōt ilo būruōm, kwōn kāālōt wōn eo kwōj jerbal, jerbal ñan e, Anij an ro jiṃṃaad, ro joor, Anij an ro jekdọọn ak in Ilowaan al in wōnṃaanḷọk bar juon alen ij pete jān in. Epeḷḷọk ñan eok ilo iien in. Jab mijak, bar roñjake naan in. Jab mijak, jab lōḷñọñ bwe Anij ej lo eok. Jouj im itok. Ej lo būruōṃ, ej lo mour eo. Surrender e mour eo aṃ ñan Anij. Ṃajeḷọk, eñin naan in rōjañ eo jaar roñjake rainin bwe jen wūjlepḷọk mour kein ad. Tōmak e meḷeḷein lōke, meḷeḷein kōmaatḷọk ad lōke ñan e. Kōnke ej lo mour kein ad. Ri Kristian ro, eñin commitment eo ad ñan e bar juon alen. Jekdọọn ta ko renaaj waḷọk ilo mour kein ad, ak jenaaj jutak pen im kate kōj ilo ad tōmak e, ilo ad mour ñan e, ilo ad jerbal ñan e, ilo ad iọkwe e. Āinwōt ad jeḷā ke eñin kōṇaan eo an. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen jab joḷọk ad lōke, tōmak e. Jekdọọn epen tok, jekdọọn apañ tok, ak jerbal kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ. Iọkwe e, iọkwe Anij kōn aolepen būruōṃ. Āliktata ippān doon jen lōñ ñan ṃaan, ña ij lewōj eok. O, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok, Jisōs, ña ij lewōj. Jen jar ippān doon. Anij, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool Irooj kōn aṃ kar kōnono ñan kōm Irooj ilo awa ko reṃṃan. Ilo aṃ kar kakememej kōm kōn mour in lōke im tōmak eo am ñan kwe Anij. Kwe eo kwōj jutakḷọk make iaam, ejjeḷọk bar juon ekkar bwe kōmin lōke. Eṃṃanḷọk bwe kōmin lōke jān kwe Anij. Im kōmij kaṃṃoolol bwe kwaar kōnono ilo karijeraṃ bwe kōmin bar keememej im kate kōm. Elōñ iien kōmij etal im tōmak kein am rej depak ḷak ko an mour in, ṃo ko an mour in, ak Irooj kaṃṃoolol eok bwe kwōj kakememej kōm bwe kōmin jab kadikḷọk tōmak ko am, ak kōmin kaḷapḷọk am tōmak eok, lōke eok, ibwiljin aolep men ko rej waḷọk im juon mour kein am. Anij Jemem ilañ, koṃṃool kōn waanjoñak ko kōm ar roñjaki ilo naan eo aṃ. Im ṃool ko rej bōktok ñan kōm revelation ko Irooj ñan kōm. Kōmij jar bwe en jen pād wōt ijin ilo am roñjake, ak en wōnṃaanḷọk wōt ilo mour kein am, ilo am kate kōm. Bwe kōmin kōṃṃan bwe en eṃṃan men otemjej ñan kwe Anij ren eṃṃan. Āinwōt am kōṃṃan bwe mour kein am ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, ilo am kake, ilo am jipañ, ilo am kakajoor, elōñ men ko kwōj kōṃṃani. O Irooj, kōm kōṇaan bar lewōj mour kein am ñan eok. Jouj im jipañ kōm eklejia in aṃ, karreoik kōm Irooj, karreoik eklejia in aṃ, joḷọk an eklejia in aṃ bōd Irooj. Kōmin jab weeppān, kōmin jab wānōk, kōmij aikuji aṃ bar kakajoor kōm Irooj. Kōṃṃan bwe tōmak ko am ren ḷapḷọk jān joñan kein. Irooj, āinwōt aṃ lo kōm, kōm kōṇaan bwe kōmin eddekḷọk ilo mour in tōmak ko am. Kwōn kaḷapḷọk mour in tōmak ko am. Irooj, bar juon alen eklejia in ej aikuj eok. Kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn pād ippem im store naan eo aṃ ilo būruōm. Eḷaptata bwe kwōn kōjeraaṃṃan ri tōmak rein aṃ. Jabdewōt men eo ri kōjdat eo enaaj kajjioñ in bōktok im ṃōṇe kōm kake, kōmij uwaakeḷọk ilo etan Jisōs. En ejjeḷọk jikier ilo mour kein am. Bar juon alen Irooj, jeṃḷọkin iien in kōmij lewōj ñan eok bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm aolep im baaṃle kein am, eḷaptata eklejia in. Jerbal in aṃ ijin Irooj, ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Koṃṃool wōt Irooj. Koṃṃool kōn karejeram rikaki Glenn eo ekar bōktok naan eo aṃ. Kōmij jar ippān doon bwe kwōn kōjeraaṃṃan e, kōjeraaṃṃan ministry eo an. Karejeran, rein rikaki Mailin. Ilo aerro kōṃṃane jerbal in. Jet ro rerrūtto, ri nañinmej, ak kōmij kaṃṃoolol kōn aer kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan eok. Kaṃṃoolol eok kōn armej rein aṃ barāinwōt. Ilo aer kōṃṃane ijo ko reṃṃan ñan jerbal eo aṃ, Irooj kōmij jar bwe ḷapḷọk aṃ kōjerbal kōm ñan kōṃṃane men ko reṃṃan. Am aiboojoj im utiej im wūjtak im kaṃṃoolol jān kōm ñan kwe Irooj, koṃṃool wōt. Ilo etan Jisōs. Kōjwōj maroñ in leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen, amen. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jouj im jijet. Kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol rikaki Glenn kōn jet awa ko reṃṃan ilo ad kar jijet im roñjake būruon Anij ñan kōjeañ ilo rainin. Ewōr jet ri tōmak enaaj kaḷapḷọk mour in tōmak eo an, en ba amen. Ak jet eban joḷọk an tōmak an, en ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Iien kein ke ejjab ade, iar kwaḷọk ilo jinoin kōpeḷḷọk in jar in ke iien kein an Anij. Ejjab an rikaki Ryan. Ejjab an rikaki Glenn. Ejjab an tikōn Reno. An Anij iien kein. Ñe jenaaj yokwe Anij, jenaaj jeḷā yokwe iien ko an. Amen. Jenaaj kate kōj bwe jen, āinwōt ej ba naan ko rikaki ear ba. Ñe jej kōṃṃane ilo jikin job ko ad, jenaaj bar kōṃṃane ilo jerbal in an Anij. Jeban joḷọk e. Bwe kōnke jejeḷā ke Anij ej lo kōj. Eo ej rewarder ñan mour kein ad. Ñe jeban tiljek kake, eṃōj, ear roñjake. Eñin naan eo me Anij ekar jiroñ Joshua. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj kōn bōl in. Ekwe, ewōr jet ej ṃōṇōṇō bar juon alen ñan rikaki Glenn im an kar share naan eo ñan kōj, en ba amen. Āinwōt koṃ ejjab ṃōṇōṇō. Amen. Ekwe kōjeañ jutak, kōjeañ naaj itok im kōṃṃani men in kein ad. Ejako tikōn eo ak kōjeañ naaj kajjitōk ippān tikōn, acting deacon, eti naan ej juon. Tikōn Reno bwe en itok im tōl kōjeañ ilo naaj ad kaṃṃoolol rikaki Glenn im family eo an. Rikaki Mailin. Bwe ej ri-bōktok wōt kōn rikaki, jeban dāpij doon bwe iien kein ad rej etal im mootḷọk. Im ikōṇaan bar clear wōt ke ñan kōjeañ ke ilo Sunday kein ṃaanḷọk, iar ba ñan jar kein, kōjeañ kamminene doon bwe awa in jar kein ad ren wōnṃaanḷọk wōt ilo awa kaṇe. Kōjañjañ im jab kōjañjañ, jea im jab jea, ewōr ad wōj eddo. Kōjwōj jen jipañ doon kōn eddo kein ad. Ñe eban wōr jekdọọn ak enaaj wōnṃaanḷọk wōt kabuñ kein ad. Amen. Karuṃwijḷọk iien jar kein ad. Ij bar challenge eok bwe āinwōt juon rikaki, ij bar aikuj bwe in on time ñan. Eṃṃan ke? Tōmak koṃeañ ej yokwe wōt eok ke? Kōjeañ naaj kōṃṃane, āinwōt rikaki Ryan ej ri-bōktok, wōnṃaanḷọk, kain eo ej MC, wōnṃaanḷọk wōt ilo iien kein bwe an Anij iien. Okay, kōjeañ itok, tikōn Reno itok tōl kōjeañ, koṃṃool tata, im rikaki Glenn, kwōmaroñ itok ijo. Ekwe ewōr ke music, jouj im itok im kōṃṃane part eo aṃ. Koṃṃool. Ekwe eṃṃan, koṃṃool ke bōlen inaaj, āinwōt ad jenaaj etal im bwij wōḷeḷọk. Kōnke ej bar wanlōñtak, wanlōñtak. Ej kamminene doon, ñe jemaroñ kile. Kaidik. Eṃṃan, ñe kōjeañ maroñ jutak ippān doon, kautiej naan eo ad wōj ilo ad itok im iọkwe rikaki in jemed, āinwōt bwe jen jab kōḷḷāik naan eo, jej kōjeraaṃṃan jerbal eo. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ke aoleḷọk jeḷak leta ṇe an ñan eklejia ṇe ilo leta kaṇe an ej ba, ejjab bwe in bōk elukkuun, im kaṃṃoolol Anij. Rikaki rein relukkuun meḷeḷe bwe rej jutak kōn gospel eo ñan reach out elōñ soul jej ṃōttaer ilo jerbal in. Amen ke? Ej ṃōjṇọ eo, eṃṃan. O, jutak. Jutak bwe enaaj bar tar kūtō ṇe ilo tuiōñ. Music, itok ñan ijo. Itok ñan ijo ṃaan bwe aolep ren lale aṃ al jeḷ ṃaan. Music. Jouj ilo kautiej im music, acting, Jimmy Mota ilo 3. Meto juon al in ad iọkwe rikaki jemed. Jab inepata bwe ñe ejjeḷọk. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Elōñ im ejjeḷọk ak ej iọkwe. Amen. Eo ej oruṃwij. Rikaki ro jemed enaaj ḷoor wōt joñak ṇe ad. Rikaki ro jemed, tikōn ro, rūtto ro in ad, ri-ḷap ro ijin, kōrā in rikaki, kōrā in tikōn, im kab kōjwōj aolep, okay? Let's go. kabbokbok. Ṃōn al eo ñe ebuñ eo ejjeḷọk ie jerbal. Jerbal bwe jar raan. Bwe rikaki koṃṃool bar juon alen ilo etan rikaki Jemem eo. Kōn eto Jemem, utaṃwe, jān maroñ eo eo. Rūtto ro an rebar jako im bar utaṃwe. Jar wōt kake im rej jelōt kōj. Im ilo etan rikaki kab er, im aolep rūtto rein rej pād ie. Ikōn juon ṃōttan eo. Im ajri jān iuṃwin rūtto. Ṃool tata kōn juon naan eo. Ejjeḷọk men eṇ eḷap. Enañin ijeṇ iṃaan, enañin ñan wōt jipañ. Ñan wōt jipañ, jab ñan kōḷḷā koṇeṇ. Ñan jerbal ko rekkar. Bwe emaat aṃ pinjel, kwōmaroñ juon pinjel. Eḷap, kaṃṃoolol. Ṃool tata, im jouj im jar wōt kōn eklejia eo, ejjeḷọk naan eḷap. Ij lo ñan eok ñe kwōj jab. Etan ṃōk kabbokbok ñan. Ekwe, ejjeḷọk juon naan eḷapḷọk jān koṃṃool im jān baaṃle, baaṃle jidikdik amro, Melia kab Maili, iban kiiō ba etan Edebo, Daniel im Kajro rūtto. Rej jako, rej jako ñan mootḷọk jān eō. Ak jān Melia, Maili, im ña, kōmij kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol ñan koṃ kab eḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan koṃ kōn jouj eo an. Okay, men in wōt koṃ kanooj in. O, ñan eo an Maili. Program eo. Ejjeḷọk naan eḷap, ak itok ñan kōjparok aolepen iaar kein amieañ jān Melia ñan Port Vila. Bwe en baj ḷap iien amieañ kab ri-wāween. Ñe inaaj kūr eok, ejjeḷọk, ejjeḷọk ḷọk jab inaaj.